Iyana sempajangnge, Bapak Ibu sekalian, makkedaka onna sempajang subuh nasaksikan malaikat, nasaba magai? Engka dua kelompok malaikat. Malaikat yang jaga di malam hari, depa nenre. Belum kembali. Tapi iya meloe jaga di siang hari, engkani no. Kega wettu nano? Menjelang subuh. Jadi siruntu yokko sempajang subuh e dua kelompok malaikat. Iyanatu millau doangengngi. Magi doa di waktu subuh bagus, sholat sunnah di situ, sedekah, zikir, nengka yaseng sedekah subuh, makanja maneng. Karena memang dua kelompok malaikat. Dena dua, dua kelompok malaikat yang mendoakan. Iyatu ampai, Pak, Bu, manyameng tinrona teko subui. Nah, berat itu untuk bangun kecuali orang yang beriman. Tapi iyako teppa tedduki, insya Allah. Apa iyako makkedani alarm melo ipake, de nulle itu. Engka tau, Pak, pasang alarm, nasappani ro kaminang marajae oninna, bali bolana mi moto, de noto alena. Onro rukkana. Magai? Karena memang ditutup. Pak, iyako iyatu natutu Puang Allah Ta'ala atie, degaga metto, Pak, Bu. Degai sedding. Karena dia menggenggam, mengangkat ruh kita pada saat tidur. Yaitu ampai sebelum matinroki, illau memenni. Makanya dalam penjelasan ulama, makkeda engka tu yaseng makkeda sempajang teppettu, sitongenna kuncinya itu sederhana sekali. Iyanato pura massempajangi pada saat sujud terakhir. Iyako sujud paccappurengngi, tettokeng memeng niati, taniakengngi untuk kerjakan sholat berikutnya. Iyanatu yaseng sempajang teppettu. Makanya Imamul Ghazali itu menyimpan satu bab khusus tentang niat. Magai? Nasaba iyatu niat e sitongenna pasisumpungi sempajangnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Umatku adalah orang yang terbaik." Kenapa? Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju kepada kebaikan yang lain. Jadi, tapura massempajang loro, okkoki sujud paccappurengnge, tettokeng memeng niati mamminasa, yarega mannia makkatta untuk tettongengngi sempajang assara. Tetto massempajang loro. Maka antara duhur sampai asar, iyanatu yaseng sempajang teppettu, nasaba purani naniakeng, sisumpu memenni sempajanna. Iyako takko mateki okko tu pallawangeng wettue, maka kita dikatakan mati dalam keadaan mati syahid. Kenapa? Karena kita menuju melakukan satu kebaikan. Nah, itu sitongenna. Tapi mega tau pahangi sempajang teppettu, dena nassempajang, cukup mi nacenga najaji, tau pusa na iyatu. Makanya ini penting, jangan salah pahami. Termasuk biasa bahas iyatu, Pak, makkeda yasengnge jenne telluka, nasaba iyako melo bicara jenne memang appa passaleng. Nomoro siddi, aga dasar hikmahnya jenne. Iyatu jenne e, Pak, Bu, awalnya sitongenna magi nisuroki majjenne sebelum massempajang. Nasaba iyatu jenne e simbol pertaubatannya Nabi Adam. Wettunna melo manrei buah huldie, ketika dilarang oleh Allah, kemudian Nabi Adam berangkat mengambil atas perintah Hawa, nalai dari tangan kanan, dia pindahkan ke kiri, kemudian napatadangi okko ulunna, najujungi, kemudian dia berjalan menuju ke Hawa, kemudian dia berikan kepada istrinya. Dan itulah simbol kenapa mencuci tangan, kumur-kumur, membasuh muka, kemudian tangan sampai siku, kemudian mengusap kepala dan telinga, kemudian kaki. Itu simbolnya. Engka kitta'na gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle bahas si tentang itu, hikmah wudu. Aga awalna sitongenna, kenapa dari tangan, kemudian masuk ke muka. Nasaba limanna malai, kemudian dari matanya itu dia pakai. Kemudian